Kardom don marli. Ajir dingklui aphi nanglitum pen lam lun kachethan pon thulong apot tame neli ning samlo. Non abang ke itum pini non apor kachethan ponji alam itum pangcheng pon lonang. Si pini kachethan ponji, non apor kachethan ponji alam lake ni throksi do itum arui along, laso amen aphuthak kachekengke kachetonte lahai aphuthak le itum chethan pon lonang. Kopi pusi kachetonte kachekengke ma itum thek pon longpo, lang pon longpo. Nanglitum sitame lang pon pen nangmatha dun iknon. Si aphrangsi ke itum langdam lonang, areng alok pen arui amen ke-ir pon ni throksi do. Si Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Lasonsi angkung, te angthun damjirlo. Si itum lason lahai arui amen kopi mate koson aphansi kipu dam ma sitame itum lang pon lonang. Aphrangsi ke itum langdamde aphrang Karbi pen itum lang pon sinang. Karbi pen ke amen lapu helo, Urmi, Durmi, Thelang, Theman, Bhomta, Bhomti, Bhomkuru. La ni throksi itum kadokave sitame chinipetlo. Mate kachinine atum dolang pulote nanglitum charli ponnon, lahelo ni throksi amen itum Karbi alam pen ke. Kechengsi lapen kejutsi arni, di areng alok atum along koso arni si kechengsi ma, mate kejutsi ma, la tame itum lang pon lonang. Parke itum Karbi pen sitame pangbar pon thu lonang, kachini dam thu muchot thekji aphan. Areng alok arui along ke Sunday helo kechengsi arni lo. Lake itum kadokave tame chinilo pusi neli ning thelo. Laso arni ke Roman atum samphri aphan, ate arni aphan kardom kangduk arni. Hako penta atum samphri aphansi arnam asonsi ingduk ardom. Laso arni ke samphri aphansi panongvetlo, ingduk ardomlo laso arni si. Laso amatsi Sunday pu irpon koklo. Lapen latum kechengsi arni si ingduk ardomlo. Kangduk kardom arni ke kechengsi arni si latum kangduk kardom. Non ke-otbom arni amen ke Roman atum along pensi kevang. Atum pensi ke-ir ponlo. Ate hatum ke-ir, hatum along pensi amen itum kelonglo areng alok alam pen ke. Kejutsi arni ke Saturday helo, di. Lapen laso Saturday arni ke Saturn aphan kardom kangduk arni lo. Penang atum ke planet aphansi mate pirthe apum pule pudet nang aphansi amen si chini dam chot tahai. Sitame Saturn ke lata Roman atum kardom kangduk arnam lo. Halaso arnam aphan kapanong arni aphansi Saturday pusi irdetlo. Karbi along ta kechengsi arni do, di, itum along ta. Karbi, itum Karbi atum along ke kechengsi arni ke Urmi arni helo. Lake chini tahai po. Penang atum ke kalite kadokave ta Bhomkuru arni si kechengsi kokji tahai. Di, bonsitame lapu kali. Kechokchelo lake, kachekengkelo, lapen kachetontelo. Sarpi sarpo, kebi kethi, keding atum anta arni amen kateram mate kaningje ke Urmi arni pensi pangcheng ponji. Athema lahelo kechengsi arni ke. Nanglitum bangjok aphan le arju sitame arui amen putha pulote Urmi Durmi pensi pangcheng ponji. Bhomkuru pen nangpangchengche. Athe Urmi arni si kechengsi arni lo. Bonsita calendar along ke Bhomkuru si ketok. Kopi apot ma pu nanglitum non apor ke munthi dam tahai. Kechokchelo halake. Nangtum matha tong ritha. Kopi pusi kechokche ma, hala tame neli nangtum pen chethan ponji. Non itum langdam lonang. Karbi atum jonghe seta arni amen kateram mate kaningje ke Bhomkuru, Urmi, lason pupe. Athema lason ke chokche lapen preksi itum chinilo. Nang Bhomkuru detsi Urmi yar nangningje thuji pu ke chekeng ke lapen damthor, damthun, angkung te damthor lapu kali. Di nangli ningje sitame chelang ra ningje tha. Sitame nonke kadokave ta Bhomkuru pensi kaningje kapangcheng ponji aphan kabor-i atum dolo. Athema lasi kechengsi arni lo pusi matha rinti saidelo. Athe calendar along anta lasonsi tok-et. Lapen rat atum anta di lasonsi ningjeji, chethanji. Jasemet ke Christian atum along ke Bhomkuru pusi kechengsi arni lo pusi halatum ke kroi pame deng pamelo. Lapen ison ke angthun damthor kali pamo pen neli kaningje tanglo. Bhomta, Bhomti anjut koksi kechengthu ke Bhomkuru pen ako ansi Urmi vangthuji. Lapu ke chekeng ke detlo, angthun vangthor detlo, damthor detlo. Chimit ponglo di. Bhomti arni jutkok masi ako Bhomkuru pensi nangkechengthu. Lapu kalilo di. Urmi durmi pu asonsi Bhomti, Bhomkuru lasonsi vangpo. Bhomkuru arni nangjutsi ako Urmi arni pen nangchengthupo. Bonsitame nonke Bhomkuru arni si paphrang pulote Bhomti anjut kokpo, ako Bhomkuru pen chechengthu. Kek janglo. Lapen prek ta preksi lo, dam ta damthor thedetlo. Lasi Bhomkuru arni ke kechengsi arni kali. Bonta kejutsi arni, ni throksi arni lo. Ning chibi bonnon nanglitum. Nangtum kroiji, kroikre lake nanglitum aphuthak lo. Bonsitame neli pen ke, neli ahin pen kipu ponji ke Bhomkuru arni ke kejutsi arni lo. Nanglitum angkung, angthun lang, ateng pen le langdam pusitame Bhomkuru ke kejutsi alongsi vangpo. To nonke chethan dam thulang, Bhomkuru arni kosonsi ha kechengsi along vangjuilo. Mate kechengsi arni nangplangdetlo. Laso nangkeplang alam ta itum langdam phruilo na. Ningkan pharo aphrang arenglok mate American missionary atumsi kelar tekanglo. Latum vangve ako ke itum Bhomkuru pen pangchengche. Bonsitame arenglok atum American missionary atum Karbi Anglong along nanglutdet pen halatumsi lar tekangdetlo. Athe halaso ahut Karbi angbong ketok kelang thek abang jumpik khangjang la. Ketok kelang kachini kethek atum ong-edet ajok pensi chepakeng dun thekthedetlo. Christian missionaries atumsi Urmi pen Bhomkuru lar tekang phlotlo. Lapen pini anta kadokave ta lasonsi tokdunbom, de ningjebom, mate kroidunbom, dengbomlo. Bonsitame neli kipuji ke chokchedetlo ilitum. Christian atum kardom arni ke Sunday lake nanglitum ta chinipo. Ajahak atum do Saturday arni kardom atum ta do. Di, lake Christian atum alamlo. Sitame dak American missionary kevang atum kangduk kardom ke Sunday arnisi kangduk kardom atum, Baptist missionary atum, halatumsi dak vang paphranglo. Si halatumsi kadokave anta me klem tekanglo. Bhomkuru pule Karbi pen hangnang, Sunday aphan Bhomkuru pule Karbi pen hangnang pu laso chepathikdet amat nonpu anta Sunday aphan ke Bhomkuru arni pukoklo. Laso arni amen kangvai ke jongjong le kangvai-i kali. Kopine isonbak ajoine mate athe kedosi ingvailo. Kopi ajoine ma, dei, nanglitum matha damtha. Bhomkuru arni ke Karbi aphan ta jongjong arni kali. Bonta laso arni ke aman kethe, anong kedo arni. Lahelo si Bhomkuru pu kipu damlo, dei. Kuru pulote akethe, akesar, aman kedo, aman peng kedotang aphan si kipu dam. Lason thakthak si Sunday ta Christian atum aphan ke kapanongtang kardom arni penak apotsi Bhomkuru pusi pukoklo halaso ahut. Te Bhomkuru pu kopi aphansi kipu dam ma, chinidet pen ajok aman kedo, peng kedo arni apot itum Sunday ta isi itum kangduk kardom karcho Arnam aphan kapanong arni penak apotsi itum Karbi atum alam pen ke Sunday aphan ke Bhomkuru pule itum hang nang mate irdet nang pu amatsi Sunday aphan abang ke Karbi pen ke Bhomkuru pukoklo. Jasemet ke kapachetonji aphan si kalili adim ta irdetlo. Hala aman kedo arni hijan pu amatsi chetontedet sitame mate ke-ir nangji adim kali sitame irpondetlo. Ahokpet ke Sunday arni ke urmi arni helo Karbi alam pen ke itum kaningjedun nangji ke. Non ke nanglitum dak langponnon. Koloso abangsi kekeng lapen kachetonlo. Athak abang ma, mate aber abang ma. Athak along ke Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday dolo. Lapen aber abang ke non itum along kedo bom arni amen ateng pen, angkung ateng pen, angthun ateng pensi dak abang ke paklangponlo, dei. Bhomkuru arni pensi pangchenglo. Bhomkuru, urmi, durmi, thelang, theman, bhomta, bhomti. Latong achekeng ma, mate urmi, durmi, thelang, theman, bhomta, bhomti, bhomkuru. Labang tong kachekeng ma. Lake nanglitum le mathaponnon. Kroiji kroikre, dengponji dengponpe, lake nanglitum arideng lo, sitame nanglitum pen kachethanji ning hang dokok amatsi nanglitum pen chethanponlo. Nanglitum le mathaponnon, neli ke nanglitum pen nangchethan nangchimum thekchotlo. Si nanglitum kroi nangji, deng nangji lapu kali, bonsitame ilitum kachethanpon nangji alam pen amatsi nanglitum pen sitame nangkachethanpon raplinlo. Lasi chorolo bangphutin kelangpon mate karjupon atum an aphan sitame nanglitum jongsi ning hang te lason thakthak alam arjan langpon ingtung lang pulo sitame nanglitum laso a-channel sitame subscribe pon ik tame, ansose alam arjan paklangpon thubomji lapen rat aphan kapachinipon bom thekji aphan nanglitum akerap sitame nangji. Lasi chorolo puthot kadokave aphan sitame Karbi Chadi ahin pen kardom bangphutin aphan sitame puthot pajirlo.